Naringi gukwananga egasi nakorire bojitendere nyonkobu riari itanya saye ngusasima numwa nyoko gokora egasi yengi ya muntu tayora kubu esechikura ekyo moiso gyokanta etenkoerese giato chandire gusi engima na seito gabo jitendere geto chandite oete chinyumba cy'abantu aba bochiga ogende bumbaba ogende bukiuno ogende machoge maatega wa MC baminto bande injira bale lakini ogende chinyumba echi cyose okonyora abana bali nyumba babwata abana basinyiruko gende school na abantu bako abana abachinda nyogwa akorire research gendo okore chianko chikasin paka bamura bamwabo nabo bako abana chinda nyumba amusora gukwara nande ninganji te gukwara nakwara nobururu abaisi aba njitinko baruka basaja abaisi aba bako abana bagosoma chinda ngana no tubegete chirongi tukuja gutaraga asabantu gochande tu mwana bwo muntu abwata omwana akonyora omwana obwate myaka 14 paka agae bagotengekera okonyora oborito utaraike myaka yao abanyagitari amba gotebya oyo gose asigete na ugosalika uborito bori utanyare koimuki abaisi abatobegete chironge bakuruku ba paradiso toko abana abachinda akiri y'abasikari bakobabwata use kyagera no genda ya nyumba abana bakoeresa bonze no bakoeresa no bwate imicha simba atebanga ata itemo bwatera na barabu igari marani barusi amaiso lakini tutaito muntu gutoko ko mwana bolito torusie bintu mbiro maite bigoja kurusu no bimayete na ino mwensi mumanyete na libata atware chinguru cyo kwenda okora kiriki korigia abantu